na Pasian thu i kikum ding a, tulai no na sang hi uh diam ah ka thei kei a, dam lo cih na tam mahmah in a Delhi ah. Tua ciangin ah dam lo te zong serious thei mahmah maw. Tuni nangawn ah zong ambulance tawh a dam zo lo ding a Lamka kipua bang zong ki-om in a. Tulai hi vengvung i kim i pam ah khasiat theihna ding kikhenna tangthute, mi gal sunga a thuaknate, tuate in a limtakin ah i nuntakna hong zel in ah, nung diakin bang naungek khat a pa tawh kikhen Mark kici maw. Tua bang mi tampite in status ngeingai in ah zong i lungsim hong khoih hi. Tua ciangin ah tulai a dam lote pen a tamzaw pen cancer kihi in ah, tua hi kei leh kidney fail, tua hi kei leh brain tumor, hih teng thum a tangpi in a liantakin a dam lo ki-om a, ko siate sungah zong tampi tak dam lo in a tulaitak ka om uh a, sianute nangawn zong naubu lamah buaina kinei tampi om. Tua bangin ah i pam, i kim i pam i khuadak khiat leh tua bangin a lungzin huai mahmah in ah leitung in ah hong om, hong ngop khum ta a. Tuate lakah tuni in ah ei Khristiante in ah bangci in ah hih bang hong tung ciangin ah thasan thei ding. I ut in i ut kei ta zongin ah tua i dam mahmah hangin ah ei tungah zong zing thai ciang tung thei maw. Tua kidam mahmah, kidam sitset. Tua nunga thungen dinga ka va paina khat bang nungak khat ahi a, kal khat le a lang bekbek amah a kithei zawh maw. Cidam sitsetna zong sem kuan, ni khat a luva in ah a mit in ah na a muhna hoih lo. Tua a va kiatsak le a khuak ah cibawk brain tumor a na om ci hi mah maw. Amah lah dam mahmah. Tua bangin om in ah, tua a kitheih zawh kal khat le a lang a ci a mau, bia de liang pai. Tua bangin lungkham mahmah in om. Tuni in ah nang zong kei zong hih bangin ah cidam sitset in i om laitak nangawn ah i puak kithei lo ei ve maw. Va ki-ensak leng, MRI khawng va kila leng kei, i sung khawng na zam ngeingai mai thei ve. Tua pen bangmah kithei lo. I ci leh tun hih bang khawng hong tung vat hi leh i nial thei zong hi lo a, tua ciangin ah tuni in ah eite in ah koi a pan tha lam mawk ding, bangci in ah hihte do ding i hiam, bangci in ah hihte muak ding i hiam cih pen kidotna lianpi khat ahi hi. Khat veivei ciangin ah Pasian i bia tek uh a, Pasian min i phat tek uh a, haksatna a taktak pen ei kiangah, ei tungah hong tung taktak ciang Pasian zong gamla mahmah ve aw maw le. I lam zong kilam peih nawn lo. A deuh kholin bang a lamlamte bang thadah diak hi ve aw. Kei muhna maw. A taktak thu i tun ciangin ah thu ngenngente bang a buai, a buai penin mu mawk hi ngei kei muhna maw. Tua hi in ah tuni in ah eite in ah hihte bangci in handle ding, eite in ah hihte pen bangci in a do ding cih pen liantakin ah lungsim ah hong om a. A do ding dan zong om tuan lo bel hi a taktak a maw. Ahi hangin ah Lai Siangtho in ah tawm hih khuamial sung panin ah torch light bang hi leh, zanin i vakna, zing kipkhep, nala koi lamah, koi lamah kithei ding, koi lamah ganhingte om, koi lam lauhuai mi suam hatte om ci-in ah lautakin i pai laitakin ah a kal a pan a torch light khat, meite khat, no ci khat i mu a, tua lam nga kiukeu a i pai mah bangin ah tuni in ah i Lai Siangtho in zong lam khat hong lak a, tua pen tuni in ah kikum leng ci-in ah hong teel a. Tua pen kuamah dangin a na gelh hi lo in ah, leitunga a pil penpen, a siam penpen, a hau penpen, ahih kei leh kumpite i lakah zong a lian penpen pa a kici Solomon Lai Siangtho sungah tuni in ah eite in khatvei tha la leng ci-in ah tuni in ah kong kiding ahi hi. Thuhilhna laibu sung tawm en leng ci-in ah tuni in ah kong kithawi ahi hi. Thuhilhna Lai Siangtho i muh leh i sim ding uh a, a vekin ah sim leng pen tam mahmah hi napi in ah, tawmcik, ken hoih ka sak teng kong la ding a, tua khit ciangin ah kikum to ding hi hang. Thuhilhna a lian 1na sungah a a neu 20 le, a lian 2na neu 24 panin ah hong sim ding hi ing. Mihing khat in a neihsa thamanin an ne tui dawnin nuamsa in a om sangin a hoihzaw bang dang om lo hi. Ahi zongin tua nangawn zong Pasian hang ahihna phawk hi, ka phawk hi. Pasian kihel loin kua in an ne in nuamsa thei ding ahi hiam? Pasian in ama lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia a, ahi zongin a hehpihhuai mimawhte ahih leh a sep bek sisakin amau thalawhsa khempeuh amah a lungdamsakte tungah a piaksak hi. Hih pen a mawknapi taktak huihpi nungdelh bang bek ahi hi. Tuni-in ah i Lai Siangtho sim Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua loin ah Lai Siangtho khat hong sim lai ning. Late nambat 62, dawng 1na. Dai dide in Pasian bek ka ngak a, amah hong hotkhiat nading ka muang hi. Topa in i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. Hih a thuhilhna, thuhilhsia zong kici in ah, i Lai Siangtho thuhilhna kici a. Hih a Lai Siangtho pen Solomon in a gelh Lai Siangtho ahi hi. Solomon in ah a khangno tungin ah lai khat na gelh in ah, tua pen Song of Solomon kici in ah Solomon Late hi a. Tua khit ciangin ah a khangno laitakin ah a gelh nuam in ah tua pen Paunak ahi. A teek zawh nungin ah a gelh laibu pen tuni a i sim laibu ahi hi. Solomon pen a dam sungin ah, Kumpite Masa a lian 4te bang i sim ciangin ah, a dam sungin ah amah pen a nuntakna kisapna khat zong om lo in ah na pulak hi. Tua bek tham lo in ah kum 40 sung Israel-te kumpi na hi in ah, tua sung khempeuh in ah, Kumpite a lian 1, Kumpite Masa a lian 4na sung a et ciangin ah, Solomon pen kum 40 sung kumpi ahi sung zong gal khat vei zong to kha lo hi. A pil manin ah, a siam manin ah, a thutheihnate hangin ah mite in ah gal na sim ngam lo in ah, tua sangin ah mite amah tawh kizop ding ut in ah amah kiangah neih le lamte tawh a mai va bia in ah tua bangin hun a zang ahihna pen Thuciam Lui ah kimu hi. Tua hang mahin Solomon in a ut man hi lo in ah zi zong tampi na nei in ah 1000 bang na nei hi. Mi kumpite in ah a tanute tua bangin ah a mai et nadingin ah a hoih penpente amah mai-ah va pia uh hi. Tua hangin Solomon in lawkite nangawn zong zi in tampi nei ahihna pen Lai Siangtho ah kimu hi. Neih le lamah Khangtangthu Nihna a lian 9 lak i sim ciangin ah Solomon in ah leitunga amah neih le lam pen kicing lua ahih manin ah ei leilaka sehnel hi cia i laka i paih, sehnel pen lampi khongah i lak ciangah inn ah kitawi tangtang lo ei ve maw? Buan khong inn ah tawi a, a inn ah sung kiom lo ei ve. Bang hang le buan tam lua i ciangah manpha lo. Tua bangin ama dinga suaite nangawn manpha lo. Tua zah donga a hau Solomon ahihna pen kimu hi. Tua bek tham lo in ah tua Khangtangthu Nihna i sim ciangin ah amah pen leitungah amah kana a pil suahlam ahi zong tumlam ah om lo hi ci. Tua bangin ah na khempeuh ah bucinna a nei dinga i lamet Solomon ahi hi. Experience a kici teng khempeuh a tuak Solomon ahi hi. Tuni-in ah hih pa in ah tua bang a tuakna, a leitung khualzinna khempeuh a sut ciangin ah lai hong gelh in ah tua pen thuhilhna ahi hi. Tua pen tuni-in ah eite in zong hih panin ah bang kimu thei hiam i cih ciangin ah Solomon in ah hih Thuhilhna a lian 1 a neu 1na bang, 2na bang gen hiam i cih ciangin ah Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa thugen siampa thugente, thugen siampa in hih bangin ci hi, a mawknapi, a mawknapi na khempeuh a mawknapi hi ci. Tua pan mawk ei ve, leitungah lai gelh in ah tua bang khawng in pan leng kuamah in simsak ngei lo ding ei ve maw? Mi khat tawh kihopih sawm, hei, mihaipa va ci leng kuan lo pula ding a maw? Tua tawh kibang ahi hi. A mawknapi na khempeuh a mawknapi ci-in ah tua mah tawh amah in ah a lai a laikhak khempeuh tua bangin ah na zo to hi. Hih a lian 1 a neu 9na ah vannuai ah na khempeuh a kicingin a neipa in ah vannuai ah na khempeuh i neih le i lamte, i sawm i delhte pen a mawknapi ahi ci-in ah na pulak hi. Tua a mawknapi ahi a cipa in ah tua bangin a nuntakna a tuamtuamte hong gento, hong gento in ah amah thalawhsa, a tate a ding a kholsate khawng zong a mawknapi ahi na, en ni ngam lo liang a i khol totote mi khat in a na zang lel ding a mawknapi cih bang. Ahih kei leh kumpi dangte tawh kitanauna i bawlnate khawng, limtak a i bawlte khawng khat in ni khat ni ciang a na khensia ding a mawknapi, ka hih khempeuh a mawknapi hi ci-in ah na pulak toto a. Tuate khit sungah bang hiam tua i Lai Siangtho simte, mihing khat in a nasepna tamanin an ne tui dawnin nuamsa a om sangin a hoihzaw bangmah dang om lo hi ci. Tuate tuamtuamte thupi in ah mawknapi hi toto a. Tuate a mawknapi tengteng lakah mihing khat in ah a khawhsa nuamtaka lungkim taka ne a, tua bang a om pen kana manpha om lo hi. Ahi zongin tua nangawn hiah ka deih penpen Pasian hang ahihna phawk hi, ka phawk hi ci ve. Hih mihing in ah nuam a sak mahmah a nek phiauphiau pen amah hatna hi lo a, Pasian hang ahi hi. Pasian kihelsak maw? Tua pen Pasian hang bek mah a nuamsa ahihna pen tuni-in ah kong pulak nop penpen ahi hi. Pilna, theihna, lungdamna pen leitung mite in ah i delh uh ahi hi. Pilna kideih in ah, sang kikai in ah, naktakin ah kihanciam in lai kisim a, tua in ah theihna hong pia in ah leitungah mipil khat in ah hong koih hi. Tua pen ah lungdamna i zonna ahi a, mite in ah pil hong sak ding, mite in siam hong sak ding, mite in ah lian hong sak ding, tua bangte lunggulhna tawh hihte kizong ahi hi. Ahi hangin ah hihte a taktak pen Pasian kiang mah hi ci-in ah Solomon in a pulak ahi hi. Tuni-in ah leitung i khualzinna ah i delhte pen khatvei ciang hong mang ding a, tuni-in ah thuakna, gimna, ahih kei leh mindaina, ahih kei leh a tuamtuam konate pen leitung pen Solomon in ah zong a mawknapi a cih mah bang a mawknapi takpi hi a, leitung pen a kihamsiat hi a, mawhna hangin ah hih teng khempeuh a kithuak ding mah hi a, a si lo ding khat zong ki-om lo a, thuak lo ding khat zong ki-om lo a, tuate sungah tuni-in ah na khempeuh a mawknapi ahi hi ci-in ah a pulak ahi hi. Tuate sungah tuni-in ah nopna a om thei pen Pasian kiang bek ahihna hiah Lai Siangtho ah kimu hi. Hiah Late nambat 62 a neu 1na zong tua bangmah hi. Dai dide in Pasian bek ka ngak a, amah hong hotkhiat ding ka muang hi ci-in ah Late gelhpa in a gelh hi. Amah zong gal sungah naktakin ah thuakna na ngah hi ding hi. A lamet banga na pai lo zong hi ding hi. Ahih kei leh Pasian ta hi napi in ah mite muhna pan ah Pasian in taisan zah dong a tua banga kingaihsun zong hi ding hi. Lungkham tawp in ah a om ciangin ah amah in ah bang hih hiam i cih ciangin ah dai dide ci ve maw. Dai dide in Pasian bek ka ngak a, amah hong hotkhiat ding ka muang hi. Solomon in ah hiah a tangthu thuhilhna a tawpna zong tua bangin na gen ei ve. A tawpna ka gen thu in ah Pasian bek mah muan a, Pasian bek mah bel ding ahi hi ci-in ah a pulakna thu a tawpna kimu hi. Tua mah bangin ah Late nambat 62na zong tua i Late gelhpa in a gelh ahi hi. Khat veivei ciangin ah hih haksatnate i tuak ciangin ah hih bang thuaknate, ahih kei leh mi tangthute hangin ei khasia in ah tua bangin i om laitakin ah bang ci-in ah kihehnem ding hiam i cih ciang, hih leitung pen a mawknapi hi. Hih leitung pen khelhna hangin a kihamsiat hi a, hih leitung ah pen i tuak ding mah ahi hi. Tuate i tuak ding mah ahi hi. Tuate i thuak ding mah ahi hi. Tuate sungah lametna khat om a, tua pen Pasian ahi hi. Pasian ah a kingate pen tuate a thuak khit ciangin ah a nuamsa ding bek na kihi ahi hi cih pen tuni-in ah kong gen nop ahi hi. Kei bangzah takin seven, tua i kung fu sinte bel khat bel nih cia pai danin 1000 piangthak phial leng zong hih thuakna pen kia tawm deuh ding ci om tuan lo ahi hi. Leitungah pen i tuak ding mah a Pasian in a phal ahi hi cinah tuninah hong gen nuam ka hi hi. Haksa mahmah hi ve maw hih bang i gen cianginah. Mi khat dam lo inah Pasian in a minthan nading a hong piak ahi va cih pen bel hak mahmah hi ve. Ahi hanginah hihte pen Pasian in hong phal ahi hi cih pen tuninah i lak ding hi mawk ahi ve. Tua lo alternate a dang om lo maw. Damna na ngen zonginah na dam phial zong, cancer in na dam phial zonginah si veve ding ni khat ding ciang maw. Na sih nading bel a kuam hi kha ding ahi ve. Ahi hanginah hihte pen Pasian in a minthan nadingin hong piak hi cinah tua ah kihehnem inah tua ah Pasian pana tha la leng Pasian in tua tungtawnin lungnopna hong pia dinga zong kilehdam thei hi ve maw. Ahi hanga a tamzawte pen Pasian tungah sanginah leitungah kingai inah Solomon in hih vannuai-a na a piang khempeuh pen a mawk napi ahih maninah a tunglam ci ve. A tunglam i et cianginah Pasian mah i et cianginah tua ah bucinna om ahihna pen kong pulak mah banga hih natnate tungah Pasian om a, Pasian in a theih loinah na piangsak lo a, Pasian in a theih loinah na bawl lo a, tuninah Pasian in a minthan nadinginah kei hong pia, kei hong utsak a, ka kim ka pam ah thu piangsak a, tuate pen Pasian minthan nading hi cih pen tuninah i san ding deih ka hi hi. Na lungsim ngaihsutna uh tawh zong kituak lo mai thei ahi hi. Tuninah hihte pen i tuaktuak ding, i pai tohtoh ding hi lai hi. Nunglam inah khat kiangah zong tua bangah ka na gen ahi hi. Pasian in a minthan nading. Johan ah naupang khat a mit a taw a, siampite inah Jesu ze-et inah hih naupang mittaw pen a kua mawhna hi peuhmah ding hiam? A nu mawhna hiam, a pa mawhna hiam cinah a gen ciangin Jesu in kuamah mawhna hi lo hi. Pasian minthan nadingin Pasian in a tawhsak hi maw. Tua hanginah amah Pasian minthan nadingin Pasian zang ahih maninah a Lai Siangtho a tangthu kigen den hi maw. Tuninah tua banginah i kilak theih ding pen deih mahmah ka hi hi. Pasian in a minthan nadingin ei hong thuaksak. Tuate sungah nang Pasian bangzah in na mu? Tuni na haksatna sungah Pasian bangzah in na mu? Na haksatna sungah Pasian bangzah in na ko? Hih pen Pasian tungah bangzah in lungdam na ko zozo hiam cih pen tuninah Pasian tate i kidot zo dinginah khauh mahmah napi, hehhuai mahmah napi inah tua pen i kidot zo ding ahi hi. Mi pawlkhatte inah kei bang zong naupang cik khat hi. Kum 34 bek hi pan. Suang nei den maw. Suang nei den. Taklam veilam khat bek hi le zong a dan om den maw. A nia ki-at ta maw. Dam thei kei si ciang kici ve maw. Pasian minthan nading hi lel ei ve. A dang om lo, ka gen thei om lo maw. Kei bawl hi lo pi maw. Ong tawm lu to ka ci hi lo. Ka thungetna zong hi lo ei ve. Pasian in a minthan nading ang pia. Hih tungtawn a Pasian i muh kei leh a bang mu ding maw le. I thuaknate pen haksa ei ve, a tungah haksa sim ei ve. Kei bang dam thei het lo zaw sawnsawn maw. I ha khawng na sawnsawn lai maw. Natna khempeuh kinei. A hang min a tuamtuam hong gen zel ei ve. I zak tawh, i zak lo tawh gen tampi kinei. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh Pasian minthan nading ahi maw le. Hihte pen Pasian minthan nading hi. A dang om lo, a dang alternate om lo. Pasian in ah a minthanna sungah, tua thuakna sungah, tua ze-etna sungah, Job-te, ahih kei leh a tuamtuamte i gente sungah Topa in ah ei zong koih ahi hi maw le. A practical taktak a Job i gengente khawng ei zong kihi kha hi lel ei ve. Tua i phun loh ding, Pasian i biak zawk ding, i letsak zawk ding, Pasian i thupitsak zawk ding, tua pen tuni-in ah i kideihsak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang in ah, kei in ah, hih bang i thuak tohtoh sungah Pasian bangci-in ah i ngaihsun hiam? A damte Pasian in thupha pia bekbekin i ngaihsut khak leh hi tuan lo ahi hi. I thuakna sungah zong Pasian om hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Dallas Theological Seminary ah professor khat pen amah maitai mahmah, zingsang sim a, a student-te tawh kiho, Greek teacher hi lai. Mite etsang, mite ngaihsang, mite zong huh, tua bangin maitai siusiau hi ci hi pah. pen. Tua bangin a lawngbawl zong siam, thu zong thugen siam mahmah ci ve. A hang aman buaina khat na nei. Tua pen a buaina kuaman thei lo. Ni khat pen zingsang niang dawn dinga a innkong a om pen a thau lai na mah le mah kikap lum hi. Tua cianga a sangsiate lamdang sa mahmah. Hih professor pan bang lungkhamna nei peuhmah ding hiam? Bang haksatna nei peuhmah ding hiam? Bang hanga mah a maitai penpen, a hoih penpen, bang hanga a nuntakna kilamawk hiam cinah dotna bawl uh hi. Tua aman tua banga leitungah lungsim ngaihsutna, hih mi gentheite khawng, mi haksate khawng a muh ciang aman pua zo lo na hi dan e. Tua bang zong tuni-in a om hi maw. Tua hangin ah hiah Late gelhpa gelh pen a dik a dik e, dai dide in Pasian bek ka ngak a maw. Amah hong hotkhiat ding ka muang hi. Tuni-in ah dai dide in Pasian pen i ngak ding. Dai dide in Pasian i ngak ding pen tuni-in ah i kideihsak ahi hi. Amah hotkhiatna pen hong tung ding hi. Amah hotkhiatna hong tung pen hong tung pah lo mai thei a, nang a dingin zong zekai mai thei a, nang a dingin zong kum kik zong hi thei a, ahi hangin ah tuni-in dai dide in na ngak zawh nak leh nang a dingin hong tung veve ding hi cih pen tuni-in ah hong gen nuam ka hi hi. Tuni-in ah dena ka gen bangin ah Mark te khawng naupang cik a paten tua bang nusia hi. Ahi hang Pasian in a hang thei hi maw. Tua thuakna sungah amau koih kiukiu lel hi ve. Ahi hang ni khat ni ciangin ah sangpi a hong lam thei Pasian ahi hi. Tua sungah dai dide maw. Dai dide in amah lawmin Pasian na phat in ah tua bangin thungetna hi zong a tuamtuamte na dong to leh lianpi a Pasian in koih thei hi. Tuni-in ah hong paikhawm hi a, hong kikhawmte khempeuh zong na haksatna uh tuam tek ding hi. Na lawmte khawng lawhcing ziahziah, no lawhcing zo lo zong om kha ding hi hang. Leitungah kitaitehna, kitehkakna lian mahmah ahi hi. Na tate uh khawng zong midang zong bang lo mai thei, mi ate zong bang lo mai thei. Ahih kei leh no mahmah nasepna uh ah zong innsung vak nadingah zong kicing lo mai thei. Ahih kei leh banga nasepna tuamtuam lungkiatna tampi om ding hi. Tuate sungah tuni-in ah Pasian in ah dai dide in ah kei hong ngak in hong ci nuam ahi hi maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah pawlpi mite hih thuakna tampi om hi. Thuak toto lai ding hi hang. Inn sungah na lamdang pipi zong om to ding hi. I pawlpi sungah om ding hi. Innkuan sungah hi lo zongin ah i veng i pam ah zong om to lai ding hi. Tua ciangin ah lungkham in ah nang bek om om in ah, om om in ah, tua bangin na om om khak leh tuni-in ah hih pen khatvei ngat lungngai kik ding hi hang. Pasian ah lungnopna kicing om ahi hi. Samaria numeinu zong tua bangin ah Pasian lunggulh lua in ah sawtpi tak na ngak hi. Amau bang Samaria mite hi lai sawnsawn in ah Topa Jesu Khrist Judah mite pen amau a dingah a tawm a na siangtho deuh, amau pualam mi ahih manin ah amaute in ah Pasian thu zong limtakin ah na ne thei lo hi. Tua bangin dangtak takin om laitakin ah Topa Jesu Khrist va pai in ah bang va gen hiam i cih ciangin ah, kei pen nuntakna an ka hi hi. Kei hong ne mi khempeuh gilkial nawn lo ding hi maw. Kei hong dawn mi khempeuh dangtak nawn lo ding hi ci-in ah tua bangin ah Samaria numeinu kiangah va pulak hi. Tua laitakin ah hih nu nuntakna a lamdang tampi om hi tuan lo ahi hi. Aman upna tawh tua dai dide in ngak in a cih mah bangin ah a ngakna ah Topa kammal pen aman hingsak ahih manin ah ama dingin thupha hong suak hi. Tuni-in ah nang le kei a dingin zong Pasian kicing a, Topa Jesu Khrist hong nasepsakna kicing a, Topa Jesu Khrist in eite a dingin ah a nuntakna mahmah hong pia in leitung bek hi lo-in ah vantung dong a i mang theih nadingin ah tuni-in ah na hong sepsakna sungah a um mite hi mah bangin tua ah kinga zaw ni ci-in ah tuni-in ah pawlpi mite hong ciamna hong hanthawn nuam ka hi hi. Tua mah bangin tuni-in ah khatvei i nuntakna ngaihsun kik ding hi hang. Topa in hong tuaksakna, tu dinmun a hong koihna na lung a kim hiam? Na lung bel mi tawh na kiteh leh kim ngei lo ding hi. Leitunga a pil pen hi lecin zong kim tuan lo ding hi, mi tawh na kiteh leh. Leitunga hau pen hi lecin zong mi tawh na kiteh lai siah pen lungkim ngei lo ding na hi hi. Leitungah a taktakin ngaihsun leng a thuakte mah in a lungkimna tam ahi ve maw. Lampi gei-a hiah slum a nek ding a nei lo pa, nei lo naupang khat moh va pia lecin nui selsel ding ahi ve maw le. Ambani tapa kitenga a lungdam tuan sam a maw le. Hisa taka sum senga kitengna a lungdam lua cih om he ha tuan lo ei ve maw. A hang pen amau hua pen ngeina seh ei ve. A hangin ah tua thuakna sungah i om ciangin ah en Pasian hoihna kimu a, tua thuakna sungah i om ciangin ah Pasian mah kiko thei a, tua banga i om thei a lungdamna naktakin ah tampi kisel zaw hina pen tuni-in ah pawlpi mite kiangah hong pulak nuam ka hi hi. Thuhilhna sungah Solomon in bang gen hiam i cih ciangin ah na khempeuh a mawk napi hi. Leitung leinuai ah na khempeuh a piang khempeuh a mawk napi hi. Na khempeuh A to Z ah a mawk napi hi. Ahi zongin ah tuni-in ah a taktakin a lungkimna pen ken ka thei in ah tua pen a tunglam i zaw ahi hi ci-in ah a na pulak hi. Tuni-in ah eite in ah i delh pen bang hi hiam ka thei kei a, eite koi munah tu laitakin om i hi hiam ka thei kei a, eite in bang puakgik nei i hi hiam ka thei kei a, tuni-in ah eite in ah hihte khempeuh a thuak, ahih kei leh na pua tentan, ahih kei leh tua bangin ah a kalsuan tentan i om khak leh tuni-in ah Pasian bek mah ahi i lungdamna, i lungdamna a kicinna ci-in ah hong pulak nuam ka hi hi. Tua mah bangin tuni-in ah Topa Jesu Khrist in ah kei thuman lampi ka hi hi, kei kiang hong pai mi khempeuh si nawn loin nungta ding hi a ci mah bangin tuni-in ah thuman Pasian Topa Jesu Khrist mah mitsuan in ah tuni-in ah kalsuan tek leng Topa in ah i nuntakna nopna pia pan ding hi ci-in ah hong pulak thakthak ka hi hi. Topa in thupha hong pia hen la, hih thu khat vei a lungngai kik ding, hih bang i tuak ciangin ah lunghimawh lo dingin dai dide a Pasian mah a ngak zo dingin tuni-in a mi siangthote hong kikhawm mi khempeuh a thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Dam ing ei, tua teng, sawt ding ahi zong nei thei hi ding a, Topa